Horas ma di hita saluhutna. Naeng muluanta ma partangiangan borngin on di ujung taon, 31 Desember 2024. Martangiang na hohom ma hita di bagasan rohanta be, dimulai. Selesai. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 581 ayat 1 sahat tu ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Angka diboto hamu do na mangkorhon habengeton ni roha do pangunjunan di haporseaonmuna. Alai ingkon adong do ulaon naung sun denggan di habengeton i, asa tung tang situtu jala halak sisandok hamu, angka na so hurangan di manang aha. Martua do naposo na mangulahon sisongon i didapot tuanna di harorona i. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, dibahen Ho do Anak haholongan ni roham tu toru ni patik, asa dipalua angka na ginonggoman ni patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluaon i, jala asa mian hami di bagasan harajaonmu, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 562 ayat 1. Tangihon hamu ma patik ni Debata di parpunguanta di borngin on, ujung taon 31 Desember 2024, i ma patik parjolo sahat tu patik pasampuluhon. Patik parjolo: Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon: Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon: Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon: Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i, jala diparbadiai. Patik palimahon: Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon: Unang ho mamunu. Patik papituhon: Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon: Unang ho manangko. Patik pasiahon: Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon: Ndang jadi haleangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haleangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa manang naposona boruboru, manang lombuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni Debata taringot tu patik na sampulu i? On do: Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni amaama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di Ahu, alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. Ro disi ma sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 6. ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami angka na mangarsakhon dosanami, sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augangku tu hamu, guruhon hamu ma sian Ahu, ai na lambok do Ahu, jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimu, ai na lambok do gaokku, jala neang do dohot na hupaporsanhon. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 169, ayat 3. Tangihon hamu ma hata ni Debata, turpuk di parpunguanta borngin on, ujung taon, 31 Desember 2024, i ma na tarsurat di 1 Petrus 5 ayat 6 sampe 11. Tajaha ma marsingkat sorin. Antong patutoru hamu ma dirimuna tu toru ni tangan ni Debata na gogo i, asa dipatimbo hamu di tingkina i. Torang ma rohamuna, dungo ma hamu, na mataot do alomuna sibolis i songon babiat na maraung mangalului sibondutonna. Alai anggo Debata nampuna saluhut asi ni roha, naung manjou hamu tu hasangaponna na manongtong i di bagasan Kristus, pauliulionna, pahotonna jala patoguonna do hamu, dung jolo ditaon hamu satongkin haporsuhon i. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 249, ayat 1 dohot ayat 3. songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. I ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Sunggul-sunggul di hita borngin on, annon jam 00 bodari, patupaonta ma di bagasta ganup partangiangan jam 00, jala acara pe adong dope di konsistori na so dapotan boi ma annon tajalo. Na paduahon, marsogot patupaonta ma parmingguon taon baru, masuk jam 10 manogot, holan sahali do hita kebaktian. Songon i ma sunggul-sunggul di hita, sonari pinasahat ma manjahahon berih, laporan keuangan dohot mandok hata ruas. Pinasahat ma tingki laho, adong koor ni inanami, mauliate. Pinasahat tingki tu IPK laho patupahon koor pujian tu Tuhanta. Di hamu amanami dohot inanami, saonari tabege ma beri jujur taon di tongatonga ni hurianta HKBP Srengseng Sawah saleleng taon 2024. Hujaha hami ma di bahasa Indonesia. Laporan dan evaluasi pelayanan tahun 2024. Pendahuluan. A. Pelayanan umum. Satu. Tahun Oikumene Inklusif HKBP 2024 di tingkat jemaat. Pimpinan HKBP periode 2020-2024 telah menetapkan tahun Oikumene Inklusif yang didasarkan pada tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45. Dua. Kebaktian Minggu Umum. Kebaktian Minggu Umum dilaksanakan dalam tiga waktu, yakni jam 7 bahasa Indonesia, jam 9.30 bahasa Batak, dan jam 18 bahasa Indonesia. Serta kebaktian sekolah minggu jam 7 dan kebaktian remaja jam 9.30. Menurut data, kehadiran warga jemaat pada kebaktian Minggu Umum pada tahun 2024 ini adalah berkisar 65%. Di dalam peribadahan juga terdapat persembahan koor dari Persekutuan Perempuan Parari Kamis, Persekutuan Ina Hanna, Persekutuan Perempuan Ester, Persekutuan Kaum Bapa, dan Persekutuan Lansia. Pada kebaktian Minggu jam 7 WIB dan jam 9.30 WIB, tetapi belum demikian terjadi pada persekutuan remaja dan pemuda. Kita berharap persekutuan remaja pemuda dapat mempersembahkan pujian pada kebaktian Minggu di tahun 2025. Ketiga, selain itu, pada tahun 2024 kita telah melaksanakan kebaktian syukuran dan perayaan HUT ke-58 tahun HKBP Srengseng Sawah, 2 Januari 1966, 2 Januari 2024, dan sekaligus syukuran awal tahun 2024 pada hari Minggu tanggal 21 Januari 2024. Keempat, pada tanggal 26 Januari 2024 telah dilaksanakan pembukaan kebaktian di wilayah-wilayah bertempat di gedung gereja. Pada saat itu kebaktian di wilayah dilaksanakan di dua wilayah setiap minggunya. Tetapi sesuai dengan keputusan sermon parhalado pada hari Kamis tanggal 10 Oktober 2024, diputuskan bahwa kebaktian wilayah-wilayah dilaksanakan di tiga wilayah setiap minggunya, baik di rumah atau di gedung gereja setiap hari Jumat. Kelima, kita melaksanakan kebaktian atau partangiangan pasion sebanyak dua kali, yaitu hari Senin tanggal 25 Maret 2024 yang diikuti jemaat berjumlah 116 orang, dan di hari Rabu tanggal 27 Maret 2024 berjumlah 156 orang bertempat di gereja. Keenam, pada tahun 2024 kita melaksanakan kebaktian pada hari-hari besar gerejawi, seperti kebaktian tahun baru 1 Januari 2024, peringatan akan kematian Tuhan Yesus, kebangkitan, kenaikan, hari Pentakosta, dan malam Natal pertama dan kedua, dan malam akhir tahun. Ketujuh, pada tahun 2024 ini kita melaksanakan sakramen baptisan kudus sebanyak tujuh kali. Adapun jumlah anak-anak yang telah menerima sakramen baptisan kudus pada tahun 2024 ini adalah 26 orang. 10 orang anak laki-laki dan 16 orang anak perempuan. Kedelapan, pada tahun 2024 kita melaksanakan sakramen perjamuan kudus sebanyak tiga kali, yakni pada hari peringatan kematian Tuhan Yesus, pada acara menyaksikan iman, dan pada hari peringatan kelahiran Tuhan Yesus. Sembilan, gereja melaksanakan pelayanan perjanjian nikah kepada sembilan pasangan calon pengantin laki-laki dan calon pengantin perempuan yang kemudian diberkati di HKBP Srengseng Sawah atau di gereja HKBP lainnya. Kesepuluh, pada Minggu tanggal 14 Juli 2024 di kebaktian ibadah jam 9.30 WIB telah dilaksanakan peneguhan sidi angkatan tahun 2023-2024 sebanyak 13 orang. Selain itu, pada tahun 2024 ini, gereja telah melaksanakan peneguhan sidi khusus kepada tiga orang. satu orang perempuan dan dua orang laki-laki yang datang dari gereja yang tidak sedogma dengan kita. Setelah yang bersangkutan lebih dahulu mengikuti kegiatan belajar sidi selama waktu 3 sampai dengan 6 bulan. Kemudian gereja melaksanakan kembali kegiatan belajar sidi tahun ajaran 2024-2025 yang telah dimulai pada hari Sabtu tanggal 7 September 2024 yang diikuti sebanyak 18 orang. 11. Pada tahun 2024 ini gereja kita telah memberikan ulos kepada warga jemaat yang berulang tahun genap 70 tahun sebanyak empat orang. Satu orang kaum bapak dan tiga orang kaum ibu. Sebagai bentuk perhatian dan rasa syukur terhadap jemaat yang boleh tiba pada usia tersebut. 12. Sesuai dengan program kerja tahun 2024, kita melaksanakan dua kegiatan pesta, yakni Pesta Parheheon Perempuan dan Pesta Gotilon. Pertama, Pesta Parheheon Perempuan telah dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 21 Juli 2024 di gedung gereja dan diketuai oleh Ibu Nyonya Sintua R.H. Siringoringo boru Marbun. Para panitia telah memberikan laporan pertanggungjawaban kepada majelis tahbisan serta kepanitiaan dibubarkan pada tanggal 28 Juli 2024. Kedua, Pesta Gotilon telah dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 3 November 2024 di gedung gereja. Pesta Gotilon diketuai oleh Amang Sintua T.S. Siregar dan telah memberikan laporan pertanggungjawaban kepada majelis tahbisan serta telah dilakukan pembubaran. Pesta Gotilon dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 14 November 2024. Ke-13, sermon majelis tahbisan penatua dan calon penatua dilaksanakan pada setiap hari Kamis jam 19.30 sampai 21.30 WIB, bertempat di gedung gereja, dan dilanjutkan dengan pembagian tugas pelayanan, informasi dari setiap parhalado dan ruas di tiap wilayah, serta evaluasi pelayanan. Selain itu telah dilaksanakan kebaktian awal tahun 2024 pelayan tahbisan se-Resort HKBP Srengseng Sawah pada hari Senin 4 Maret 2024 jam 19.30 WIB, bertempat di Gereja HKBP Srengseng Sawah. Kemudian sesuai dengan program kerja dan anggaran tahun 2024, Gereja HKBP Resort Srengseng Sawah melaksanakan kegiatan pembekalan sintua dan calon sintua se-resort yang dilaksanakan pada hari Jumat sampai Sabtu tanggal 23, 24 Agustus 2024, bertempat di Jimmers Mountain, Cisarua, Bogor, Jawa Barat. Adapun pelayanan tahbisan di HKBP Srengseng Sawah ialah dua orang pendeta, satu orang Bibelvrouw, dan 23 penatua. 14. Sesuai dengan program kerja gereja tahun 2024 perihal penambahan penatua di WEK 1, 2, 3, 6, 7, 8, dan WEK 9, maka terdapat 11 calon penatua di gereja kita, di mana telah dilaksanakan juga proses pembelajaran yang dimulai sejak Sabtu tanggal 27 Juli 2024. 15. Gereja melaksanakan pelepasan purna bakti kepada penatua yang pensiun dalam tahun 2024, yaitu Bapak Sintua M.V. Bakara dari wilayah 2, pada hari Minggu tanggal 4 Februari 2024. 16. Pada Minggu tanggal 4 Februari 2024 telah dilaksanakan pelepasan pendeta fungsional HKBP Srengseng Sawah, yaitu Pendeta Lucy M. Panggabean, yang dipimpin oleh Bapak Pendeta Henry J. Manalu, Sarjana Teologi, yaitu M.Pd., mewakili Bapak Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Pada tanggal 21 April 2024 telah dilaksanakan pelantikan Bapak Pendeta Tunggul M. Harahap, S.Th., menjadi pendeta fungsional HKBP Srengseng Sawah yang dipimpin oleh Bapak Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Kemudian, sesuai dengan surat keputusan Ephorus HKBP, telah dilaksanakan acara pelantikan Ibu Bibelvrouw Tiurma Nainggolan menjadi Bibelvrouw fungsional di HKBP Srengseng Sawah yang dipimpin oleh Bapak Praeses Distrik 8 DKI Jakarta Raya. 17. Pemutakhiran database jemaat telah dimulai pada tahun 2022, tetap dilanjutkan, disempurnakan, dan ditingkatkan pada tahun 2024. 18. Pimpinan jemaat telah melantik tim penyusun konsep SOP HKBP Srengseng Sawah pada hari Jumat tanggal 18 Februari 2022 di ruang konsistori yang diketuai oleh Bapak Sintua S.A. Gultom. Oleh karena masih dalam proses penyempurnaan, maka direncanakan konsep SOP HKBP Srengseng Sawah akan diserahkan untuk diputuskan oleh rapat jemaat HKBP Srengseng Sawah yang direncanakan akan dilaksanakan paling lambat pada bulan Januari 2025. 19. Susunan kepengurusan seksi-seksi periode 2024 sampai 2026 di bidang koinonia diketuai oleh Ibu Sintua E. boru Hutapea, bidang marturia diketuai oleh Bapak Sintua K.L.O. Sianipar, dan di bidang diakonia diketuai oleh Bapak Sintua M. Sihombing. 20. Panitia pembangunan periode 2022-2024 telah menyampaikan secara lisan, yakni rencana kerja tahun 2023-2024 kepada majelis tahbisan pada hari Kamis tanggal 8 Desember 2022. Panitia pembangunan periode 2022-2024 juga telah merealisasikan rencana kerja tahun 2023-24, yaitu pembelian lahan seluas 97 meter kuadrat, berikut rumah di belakang gereja yang telah ditempati dan dipergunakan untuk rumah dinas Sipilpro. Pada Minggu tanggal 29 Desember 2024, periode panitia pembangunan telah berakhir dan telah diserahterimakan kepada pimpinan jemaat laporan pertanggungjawaban panitia pembangunan di hadapan majelis tahbisan. 21. Gereja kita ikut serta dalam kegiatan-kegiatan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, terutama dalam mengikuti kegiatan-kegiatan Tahun Oikumene Inklusif dengan tema HKBP Proaktif Menghadirkan Kebaikan Allah Bagi Semua, yang diselenggarakan oleh HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, seperti kegiatan Bona Taon dan Syukuran Perempuan Hanna Distrik, dan acara gala dinner Serenada di Oikumene Distrik. 22. Huria Kristen Batak Protestan akan menyelenggarakan, telah diselenggarakan Sinode Godang HKBP ke-67 pada hari Senin sampai dengan Minggu tanggal 2 sampai 8 Desember 2024, bertempat di Seminarium Sipoholon, Tapanuli Utara. Adapun perwakilan dari HKBP Srengseng Sawah yang mengikuti sinode tersebut, Bapak Pendeta Agustinus Nainggolan dan Bapak Sintua M. Sihombing. 23. Distrik 8 DKI Jakarta telah melakukan berbagai rapat dan HKBP Srengseng Sawah turut ambil bagian di dalamnya, seperti kegiatan rapat periodisasi atau pemilihan pengurus, guru sekolah minggu sedistrik, konven pelayan penuh waktu, dan keluarga di HKBP Duren Sawit, HKBP Cengkareng, HKBP Rawamangun, HKBP Kebayoran Baru, HKBP Cijantung, rapat periodisasi dan pemilihan pengurus pemuda, lansia, bapak sedistrik. Konsultasi nasional lintas agama, pembekalan BPH seksi perempuan sedistrik, serta sinode distrik di Grand Forest Hotel Bogor yang diikuti oleh Bapak Pendeta Agustinus Nainggolan, Bapak Sintua M. Sihombing, dan Bapak Sintua R. Panggabean, dan Bapak Aser D. Simanjuntak. 24. Pada tahun 2024 ini telah dilaksanakan rapat jemaat HKBP Srengseng Sawah, seperti rapat kepengurusan seksi-seksi periode 2022-2024, baik di bidang koinonia, marturia, dan diakonia, rapat pemilihan badan pengurus harian atau BPH Huria dan Resort, rapat pembentukan panitia Pesta Parheheon Perempuan 2024, rapat pembentukan panitia Pesta Natal Umum 2024, dan syukuran awal tahun 2025, rapat evaluasi program kerja 2024, dan perencanaan prakonsep program kerja 2025, seksi-seksi, dan rapat jemaat HKBP Srengseng Sawah. 25. Pada tahun 2024 ini juga Tuhan telah mengaruniakan anak kepada delapan keluarga anggota jemaat gereja kita. Delapan orang anak laki-laki dan 11 orang anak perempuan. Kita juga menerima 19 keluarga, 16 dari jemaat gereja lain dan tiga orang dari jemaat kita yang telah menerima pemberkatan nikah. Kemudian terdapat juga 10 keluarga dari anggota jemaat kita yang pindah ke gereja lain, serta terdapat delapan orang dari anggota jemaat kita yang telah meninggal dunia. Selain itu, gereja kita juga mengenakan proses penggembalaan untuk ruas parguru selama 6 bulan kepada tiga keluarga dan kini telah menjadi jemaat penuh di HKBP Srengseng Sawah. 26. Pada tahun 2024, terlihat pada statistik jemaat HKBP Srengseng Sawah berjumlah 442 kepala keluarga. Laki-laki 761 orang, perempuan 779 orang. Total 1.540 jiwa. Kaum bapak 331 orang, kaum ibu 396 orang. Pemuda laki-laki 220 orang, pemuda perempuan 195 orang, remaja laki-laki 79 orang, remaja perempuan 54 orang, sekolah minggu laki-laki 132 orang, dan sekolah minggu perempuan 135 orang. B. Pelayanan dewan-dewan. Satu, Dewan Koinonia. Seksi sekolah minggu. Kebaktian dan pengajaran untuk anak-anak sekolah minggu, sermon guru-guru sekolah minggu, pertemuan forum komunikasi orang tua dan guru sekolah minggu, retret keluarga sekolah minggu, rapat periodisasi atau pemilihan pengurus guru sekolah minggu sedistrik, ibadah perpisahan kelas Daniel, dan ibadah perayaan Natal. Seksi remaja. Kebaktian ibadah minggu remaja, Esther Camp, kebaktian bulanan persekutuan remaja, dan ibadah dan perayaan Natal remaja dan pemuda. Seksi pemuda. Perayaan Natal Naposo Bulung Distrik, kebaktian bulanan awal tahun persekutuan pemuda, pendalaman Alkitab pemuda, kebaktian bulanan persekutuan pemuda, kunjungan penerima beasiswa Indonesia Maju, kunjungan ke Panti Asuhan Bersinar Tunas Bangsa, Cibubur, Jakarta Timur, rapat periodisasi dan pemilihan pengurus pemuda distrik periode 2024 sampai 2026. Kunjungan dari Himpunan Mahasiswa Kristen Universitas Gunadarma, kunjungan panitia Pesta Perayaan Remaja Naposo HKBP Pulo Gebang, kunjungan punguan koor Naposo Bulung HKBP Pamulang, kunjungan Persekutuan Rohani Kristen SMA Negeri 38, dan ibadah perayaan Natal remaja dan pemuda. Seksi perempuan. Sermon atau patanakon hata ni Debata, persekutuan perempuan. Kunjungan persekutuan paduan suara Ina Kamis HKBP, persiapan Resort Bintara. Persekutuan paduan suara perempuan HKBP Ciganjur. Kunjungan gerejawi persekutuan paduan suara Ina Hanna ke HKBP Salatiga. Kebaktian Padang Perempuan Ester, kebaktian Padang Perempuan Ina Parari Kamis, wisata Bona Pasogit, dan ibadah perayaan Natal Ama, Ina, dan Lansia. Seksi Bapa. Sermon, PHD atau patanakon hata ni Debata kaum bapa. Pelantikan pengurus persekutuan ama HKBP Distrik. Kunjungan gerejawi HKBP Kamal Raya. Persekutuan paduan suara Bapa HKBP Srengseng Sawah ke HKBP Ciganjur, dan ibadah perayaan Natal Ama, Ina, dan Lansia. Seksi lansia. Sermon, PHD, patanakon hata ni Debata persekutuan lansia, kebaktian padang lansia, rapat periodisasi dan pemilihan pengurus lansia distrik, pesta paduan suara dan lansia bermazmur. Kebaktian wilayah, kegiatan perayaan jubileum 125 tahun Sending HKBP, kunjungan ke Panti Asuhan Elim dan Asrama Bibelvrouw Ebenezer, dan kunjungan kasih ke beberapa jemaat yang sudah lama tidak dapat mengikuti ibadah di gereja, serta melaksanakan perjamuan kudus bagi jemaat yang masih dapat mengikuti. Seksi musik. Gereja merekrut petugas yang dapat mengoperasikan sound system dan slider and focus pada setiap kebaktian Minggu, rapat evaluasi, pelayanan koor, dan rekrutmen operator sound system dan mixer. Tiga, Dewan Diakonia. Seksi diakoni sosial. Sosial huria kepada jemaat sakit dan sosial huria kepada jemaat yang berduka. Pemberian hewan kurban, bingkisan Natal kepada warga sekitar gereja, RT 003, RT 004, dan RT 005. Dan bingkisan Natal kepada jemaat yang janda duda, anak yatim piatu, dan pendeta parhalado na sudah gogo, pelayan tahbisan yang pensiun. Seksi pendidikan. Kebaktian doa bersama bagi siswa yang akan mengikuti ujian akhir sekolah siswa kelas 6 SD, kelas 9 SMP, dan kelas 12 SMA atau SMK. Seksi kesehatan. Pelaksanaan tes IPA dan HPP DNA oleh Puskesmas Kecamatan Jagakarsa Selatan, dan IDI Jakarta Selatan. Seksi kemasyarakatan, partisipasi iuran RT, bantuan atau sumbangan perbaikan jalan kepada RT 05, 03, dan pemberian hewan kurban. C, pandangan ke depan menjalani tahun 2025. Satu, tahun transformasi HKBP tahun 2025. Pimpinan HKBP periode 2024 sampai 2028 menetapkan orientasi pelayanan tahun 2025 dengan tahun transformasi HKBP yang didasarkan pada tema, "Karena dengan demikianlah kamu menjadi anak-anak Bapamu yang di sorga, yang menerbitkan matahari bagi orang yang jahat dan orang yang baik, dan menurunkan hujan bagi orang yang benar dan orang yang tidak benar." Matius 5 ayat 45. Dengan ditetapkannya tahun 2024 sebagai tahun transformasi HKBP, maka diharapkan HKBP di tahun 2025 harus proaktif menghadirkan perubahan dan kebaikan Allah bagi semua orang. Seluruh pelayan dan warga jemaat diharapkan dapat membaur di dalam kehidupan serta menunjukkan kasih Kristus yang berkorban dan menjelma dalam kehidupan warga HKBP. Kedua, sentralisasi keuangan HKBP. Sinode Agung HKBP ke-66 telah menetapkan program sentralisasi keuangan HKBP yang akan dilaksanakan mulai 1 Januari 2023. Program sentralisasi keuangan HKBP yang dimaksud adalah bahwa setiap jemaat huria berkewajiban menyetor ke pusat atau hatopan melalui Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan, BPSK HKBP, untuk mendukung program sentralisasi, yakni 55% dari potensi keuangan setiap jemaat. 55% dari potensi keuangan dari setiap jemaat akan dipakai oleh pusat melalui BPSK HKBP untuk menjalankan program resort, distrik, dan pusat, serta untuk perbelanjaan semua pelayan yang mendapat surat keputusan atau SK dari Ephorus HKBP. Potensi keuangan yang dimaksud mencakup persembahan-persembahan, yaitu persembahan sekolah minggu, persembahan minggu remaja, persembahan minggu 1A, persembahan minggu 1B, persembahan minggu pilihan kedua, persembahan ibadah partangiangan, persembahan ibadah sermon kategorial, persembahan ibadah partupolon atau pemberkatan nikah, persembahan ibadah perjamuan kudus, persembahan ibadah khusus atau kasual, persembahan hamauliateon, persembahan perpuluhan, persembahan bulanan atau tahunan jemaat yang dikirimkan ke pusat melalui BPSK HKBP paling lambat pada hari ketiga setiap minggu. Dengan pemberlakuan sentralisasi keuangan ini, setiap jemaat atau huria tidak lagi membiayai anggaran resort, anggaran distrik maupun perbelanjaan semua pelayan yang ditugaskan oleh Ephorus HKBP. Sebanyak 45% yang tinggal di jemaat akan dipakai oleh jemaat tersebut untuk program pelayanannya. Dengan ditetapkannya program sentralisasi keuangan HKBP pada Sinode Agung HKBP ke-66, maka HKBP akan memulai suatu babak baru dalam sejarah perjalanannya untuk mensukseskan program sentralisasi keuangan HKBP yang mulai berlaku 1 Januari 2023. Songon i ma amang, laporan evaluasi manang berih ni hurianta di bagasan taon on, atik tung adong angka na hurang singkop, boi ma hita konfirmasi tu parhalado ni hurianta. Mauliate ma. Pinasahat ma tingki laho pasahathon laporan keuangan. Na huhormati hami amang pendeta resort, amang pendeta Agustinus Nainggolan, na huhormati hami sude amang inang parhalado, na huhormati hami natuatua nami amang inang, na huhormati hami amang sintua senior. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Laporan singkat keuangan HKBP Srengseng Sawah tahun 2024. Total pemasukan, pemasukan on amang inang sude ma on na bersumber pemasukan tu hurianta. Boi ma sian pelean mingguan, boi ma sian hamauliateon, sian pelean PHD, dohot perpuluhan, sian sude ma na bersumber tu pemasukan huria. Total pengeluaran. Total pengeluaran on amang inang sude ma on. Total pengeluaran termasuk ma transport parjamita, transport guru sekolah minggu, song leader, kegiatan koinonia, diakonia, marturia, listrik, rumah tangga, dohot sude ma i amang. Jadi hira songon on ma pemasukan dohot pengeluaran. Januari pemasukan 115.767.831, pengeluaran 146.443.526. Februari, pemasukan 128.134.536, pengeluaran 192.261.785 rupiah. Maret, pemasukan 144.757.631, pengeluaran 174.099.204 rupiah. April, sude pemasukan 122.440.976, pengeluaran 158.283.402 ribu. Mei, pemasukan 131.695.172 rupiah, pengeluaran 116.630.809 rupiah. Bulan Juni, pemasukan 141.634.657 rupiah, sude pengeluaran 231.854.095 rupiah. Juli, pemasukan 394.124.033 rupiah, sude pengeluaran 117.938.993 rupiah. Agustus, pemasukan 147.706.943 rupiah, pengeluaran 146.266.055 rupiah. September, pemasukan 160.386.425 rupiah, pengeluaran 175.054.854 rupiah. Oktober, pemasukan 129.000.675 rupiah 935, pengeluaran 182.844.908 rupiah. November, pemasukan 591.746.208, pengeluaran 169.00326,54 rupiah. Desember, pemasukan 256.191.195, sude pengeluaran 331.269.852. Jadi amang inang, total pemasukan ni hurianta selama taon 2024, 2.464.261.542. Jala total pengeluaran operasional ni hurianta, 2.142.473.537 rupiah. Na paduahon amang inang, laporan sentralisasi manang setoranta tu pusat. Dana sentralisasi naung tasetor tu pusat periode Januari sahat tu Desember 2024, godangna 500.139.070 rupiah. Jumlah on amang inang nunga melebihi target na sian pusat, ala target ni hurianta HKBP Srengseng Sawah 500 juta ma taon 2024. Na patoluhon amang inang, laporan toktok ripe. Laporan toktok ripe selama 2024, data sian Badan Audit na hujalo hami, sahat tu Oktober 2024, toktok ripe ni hurianta berjumlah 32.531.700. Manang total ruas naung mambayar toktok ripena 139 KK sian total 430 KK. Jala menurun ma 10% sian tahun lalu. Na parpudi amang inang, inventaris huria. Tahun 2024 tamba do aset ni huria, i ma sada bagas di belakang ni garejanta on na diusahahon ni panitia pembangunan berupa satu aset rumah, jala nunga denggan diingani inang Bibelvrouw, jala hupatolas hami ma sadari on ma amang inang, sertifikat ni bagas i dijalo amang uluanta songon uluan huria. Panimpuli amang inang, laporan keuangan ni hurianta 2024 surplus jala mardalan do dohot denggan. Tontu amang inang, on ndang holan kerja sepihak, manang ndang holan capaian ni hami parhalado, alai amang inang, tung sude do damang dainang, sude do ruas ni huria na kerja sama, saling topang menopang, sehingga boi laporan keuangan on surplus jala mardalan dohot denggan. Tontu amang inang, di bagasan tingki on denggan do pasahatonnami, godang mauliate ma tu sude damang dainang ruas ni huria HKBP Srengseng Sawah. Asi roha ni Tuhanta tu taon 2025, boi dope hita patupahon angka na uli na denggan na lobi dope tu harajaon ni Tuhanta marhite angka ulaon huria dohot pesta pembangunan. Songon i ma amang inang na boi pinasahat, horas ma hita saluhutna. Horas. Sonari pinasahat ma mandok hata na mewakili sian parhalado, amang sintua E. Manurung. Horas ma di hita amang inang. Horas. Na huhormati hami amang pendeta Agustinus Nainggolan, songon i nang angka donganku parhalado, nang tu hamu amanami, inanami, nang songon i tu angka ianakhonnami naposo dohot remaja. Mauliate ma parjolo hita pasahat tu Debata pardenggan basa i, ala boi hita di bagasan borngin on boi pajumpang, i ma na bersyukur ala naeng salponta ma tahun 2024 on, naeng masuk ma hita tu 2025, i ma na hita lashon di bagasan borngin on. Hami sian mewakili parhalado mandok mauliate godang tu hamu amanami, inanami, tu anakhonnami na remaja dohot naposo, di sude angka kerjasamanta na saleleng on boi mardalan angka program dohot kegiatan ni hurianta. Boi sude mardalan dohot angka koor dohot angka pesta-pesta di hurianta, sude amang inang, ala ni dukungan dohot kerjasamanta saluhutna. Tarlumobi nangkaningan di parhepengon na surplus hita, sude sian hita ruas saling mendukung boi mardalan dohot denggan. Na berikut mungkin huilala hami do amang inang, hami parhalado ndang na di bagasan kesempurnaan, mungkin adong angka na hurang lobi pelayanannami tu hamuna ruas, dohot on hami minta maaf di sasude angka pangulaonnami angka na hurang i. Dohot on hupangido hami tu hamu amanami, inanami, boi do baenonmuna kritik saran tu hami, alai kritik saran na membangun, jala molo adong muse singani adong solusina untuk peningkatan pelayanan nami, peningkatan ni hurianta tu 2025 on. Jala nang di angka panitia pesta-pesta, panitia Natal, tong do hami mandok mauliate, boi mardalani saluhutna angka pesta-pesta i, alani angka panitia na tetap bersemangat laho mangulahon angka ulaonna. Nang songon i pe di angka taon 2025, tongtong do pangidoan nami kerjasama yang baik, jala muse singani angka semangat yang lebih tu angka panitia-panitia asa lebih baik, lebih sukses lagi angka ulaonta di ari-ari na naeng ro. Songon parsalpu ni taon 2024 on, ba songon i ma, nang angka salpuhon hamu ma angka na hurang, na lobi na hu pangalahoan nami ate, unang ba sai taingot-ingot angka na hurang i, alai hita pariahi ma angka na dumenggan tu angka ari na naeng ro. Songon tema ni hurianta 2024 i ma transformasi, asa tong ma hita mangulahon angka na dumenggan tu taon 2025 on, asa saling hita mendukung, saling hita saling memperhatikan, saling hita menolong, dan saling hita masihaholongan ruas sama ruas nang angka parhalado. Unang adong sian hita rasa tega ate mamereng angka donganta. Alai songon hita na sahuria, satu Bapa, yaitu dalam Tuhan Yesus Kristus, marilah kita saling mendukung, saling membantu, saling memperhatikan. Angka na hurang hita padenggan, angka na naung denggan hita tingkatkan tu kemudian hari. Jadi mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hamuna amanami, inanami, horas ma di hita. Horas. Sonari pinasahat ma partingkian mandok hata mewakili sude ruas sian Amang A. Siagian sian wilayah onom. Partingkian pinasahat. Salom. Salom. Hurang kuat dope naposo bulung hupikir. Salom. Salom. Mauliate. Na huparsangapi hami, Amang Pandita Resort Saringsing Sawah, suang songon i Inang Bibel, saluhutna parhalado ni Resort Saringsing Sawah. Terus terang, hubege sude nangkaning angka sian parhalado, baik angka laporan-laporan, molo huihuthon do sian nangkaning sangat positif. Alai adong do nangkaning hubege masalah naposo bulung. Boasa tor naposo bulung, ala hea naposo bulung. Jadi ndang tor natua-tua na jolo, hea do naposo bulung, ala hubereng naposo bulung pe hurang godang borngin on. Mungkin mulak tu bona pasogit. Jujur, huria sepakat do mandokkon bunga-bunga ni huria adalah remaja dan naposo bulung. Alai ndang huboto, toho do nuaeng ndang huboto. Alai hita ma mamereng, di Saringsing Sawah, pemuda pada berapa tahun ke belakang ini, saya prihatin. Saya tidak tahu di mana kekurangannya dan kenapa. Mari kita semua introspeksi. Dulu rame sekali naposo bulung. Dan sampai sekarang rame juga kulihat naposo bulung gereja sore. Tapi kenapa tidak direkrut mereka? Saya kurang tahu. Ini perlu kita introspeksi diri, khususnya parhalado di bawah Dewan Naposo Bulung dan panironya, supaya dibuatlah pada acara kebaktian sore, pintu dua-duanya ditutup, jangan pulang dulu. Naposo Bulung supaya bisa mereka digabungkan dengan Naposo Bulung yang lahir di Jakarta dan Naposo Bulung yang lahir di kampung. Ini sangat penting sekali. Kenapa saya katakan penting? Kalau mereka hanya di Jakarta yang lahir, menurut saya kurang berkembang. Itu saya jamin itu kurang berkembang. Alana molo na sekitar, molo ndang tatarik, mereka merasa kurang diterima. Padahal dulu kami diterima kok di gereja ini. Jadi pinangido tu Paniroi ni Naposo Bulung supaya dibuat kondisi mereka direkrut. Di Srengseng Sawah, kalau ini gagal, ini gagalan parhalado. Saya katakan gagalan parhalado dan pendeta. Kenapa? Di Lenteng Srengseng Sawah ini adalah ada beberapa perguruan tinggi. UI secara nasional sudah dikenal orang. Ada lagi STTN, ada lagi di depan kita Pancasila, Gunadarma, dan lain sebagainya. Kalau ini tidak bisa direkrut sama huria, alangkah sayangnya potensi itu. Jujur itu. Jadi, ndang pola mabiar hita angka parhalado mamereng masalah biaya. Ai tadok do mora do Tuhan i, alai mabiar hita. Boasa mabiar? Saya tidak pernah takut masalah hidup. Jadi, i do na porlu sipasahatonku tu hamu parhalado, mari kita bangun Srengseng Sawah ini. Saya tahu bagaimana bentuk Srengseng Sawah ini dari dulu. Batu di depan ini. Tidak ada tempat duduk yang seperti ini sekarang ini. Tidak ada AC. Sekarang ada AC, dengan nyaman kita duduk bersama-sama, tapi Naposo Bulung kok tidak aktif. Saya sangat prihatin. Jujur, saya pernah maniroi Naposo Bulung di gereja ini, dan mereka pada umumnya saya jodohkan mereka. Maksud saya juga seperti itu. Naposo Bulung yang datang dari Bonang Pasogit dengan yang di kota, boleh dong pacaran. Kenapa tidak? Ada yang melarang pacaran? Gak ada yang melarang pacaran. Buat kegiatan Naposo Bulung, apa saja. Olahraga, monggo. Malam minggu bersama, monggo. Itu Naposo Bulung. Kalau udah tua-tua, udahlah, suruh di rumah aja mereka. Ya. Jadi, i do pangido tu hamu parhalado, saya sangat iba melihat Naposo Bulung. Saya tidak tahu kenapa. Kok saya sudah tua tapi pemikiran saya masih Naposo Bulung itu prihatin sekali. Koor tidak pernah Naposo Bulung di gereja ini. Kenapa? Saya nggak tahu. Padahal potensi-potensi paduan suara seperti boru apa nih baju hitam ini, bagus suaranya itu. Boru apa kau, Inang? Yang baju hitam? Boru Sinambela. Suaranya bagus itu. Kalau itu dibuat, kenapa tidak gitu loh. Jadi, suang songon i nang angka tu hamu parhalado, las do rohangku molo sada hata hamu sudena, unang antong mambaen sada geng-geng, aku percaya itu tidak ada. Sada do hamu songon daging di mual. Jadi alani bangun hamu ma hami, molo masalah songon nangkaning na au pe biaya pengeluaran i, saya prihatin. Kenapa Toktok Ripe hanya 10%? Saya kurang tahu kenapa kok bisa hanya 10%. Ruas sekian orang, tapi yang terekrut hanya sekian orang. Salah saya apa salah siapa? Saya nggak tahu. Di mana kurang komunikasinya? Saya juga nggak tahu. Mari kita semua introspeksi diri. Jangan ada merasa dirinya hebat. Di gereja ini tidak ada yang hebat. Jujur saya katakan, di gereja ini tidak ada yang hebat. Siapapun itu, tidak ada yang hebat di gereja ini. Justru saya terus terang aja, saya sangat senang di Srengseng Sawah ini. Saya 82 sudah di Srengseng Sawah ini. Tapi saya lihat hanya seperti itu aja. Jangan takut kita untuk membangun gereja, jangan takut. Kenapa takut? Ai hita do mandokkon na mora do Tuhan i, alai mabiar hita. Jangan. Mari kita bangun. Guru sekolah minggu, angka naposo bulung dohot angka sekolah minggu, merekalah bunga-bunga huria ini. Bukan kita lagi yang tua ini. Molo songon au, nga matua au. 67 taon, ya, piga taon nai ma i, molo boi 20 taon nai, berarti 96 taon au kan? Mudah-mudahan bisa 96 tahun, tapi dengan posisi sehat. Jadi, tu hamu amang pandita, jujur hudokkon, di hamu do pinsik ni huria on. Hamu do uluanna. Dua do dison pandita. Baen hamu na denggan, asa boi tinggalonmuna muse gareja on, molo tung pe misalna hamu pinda gabe tu ruas na lain, alai adong historismuna di gareja on. Songon i do inang Bibel, saya percaya bisa membuat satu motivasi yang baru dari daerah, dari mana pun dibawa ke sini. Mari kita bicarakan dengan baik-baik. Alana molo ndang songon i, ise be? Ndang pola tong mabiar hita. Jala durung-durung, ya, saya dengar tadi sangat bagus. Per bulan sekian ratus juta, walaupun keluar sekian ratus juta. Alai molo boi nian amang pendeta, unang pola terlalu konsen kita tu pusat secara total. Secara total, unang pola persen tu pusat hita. Tabangun ma jo di gereja on. Alai unang gabe tinggal, alana nangkin hubege sangat bagus dan melebihi target, idokkon laporan ni keuangan nangkaning. Mudah-mudahan tu tahun 2025 boi lebih meningkat kembali. Jadi alani do tu hita saluhutna adong di gereja on, tu hamu angka ruas. Urupi hamu antong angka molo ro tu bagasmuna angka sintuanta. Yakin do au angka sintuanta on rajin do tu jabu ni angka ruasna. Jadi alani tor baen hamu hinan molo ro nasida tu jabu, kopi, lampet. Ndang pola indahan antong, annon palelengku jabu lagi. Jadi alani marpangidoan tu hita saluhutna, mari kita bangun gereja Srengseng Sawah. Dalam arti membangun itu tidak harus fisik. Molo fisik do, boleh saja. Alai so tung pola pagodangku hamu amang pandita nami dohot hamu parhalado mambuat angka tenaga ni ruasmuna on, alana molo torus-torus do hita marpesta, sangat prihatin do. Mari kita cari dana dari luar, bukan di dalam. Itu prinsip. Dulu juga gereja dibangun bukan dari ruas, tapi dari luar gereja ini dicari dana. Itu harus bisa kita lakukan. Pengalaman saya masih naposo bulung, saya ikut serta panitia. Kami cari dana di luar ruas Srengseng Sawah. Kalau itu bisa kita lakukan, saya percaya bisa gereja ini terbangun. Mau berapa tingkat pun bisa. Itu saya percaya. Saya percaya. Ai donganku do tong sintua si Bakkara, tung pe naposo ni imana, donganku do najolo imana. Rap do hami najolo naposo bulung, binoto do hami najolo rap boha di gereja on. Jadi mudah-mudahan tu naposo bulung nangka na karejo, boi do tong mambaen masukan. Tu angka ama-ama naposo, boleh dong membangun, memberikan sumbangsi secara pikiran bisa juga. Jadi alani, mauliate ma di hita saluhutna, selamat Natal sian hami keluarga Siagian, menyongsong tahun baru 1 Januari 2025. Mauliate, horas ma di hita. Horas. Tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 691, laos papungu pelean. do nasida. Marhaposan tu Jahowa ma ho, jala ulahon na denggan. Ingathon ma tano i, jala radoti haburjuon. Jala halomohon Jahowa, jadi lehononna ma tu ho pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana asa Ibana paturehon. Jadi paulloponna ma hatigoranmu songon hatiuron, dohot hapintoranmi songon tingkos ni ari. Pasombu ma Jahowa, jala Ibana paimaima. Sai unang mohop roham mida jolma na mardohar dalanna, mida baoa siulahon getegete. Otapi rimas, jala tadingkon mohopmohop. Unang sai hamohophon tu roham, ai laho tu na jat do i. Ai sai na siap do sogot angka parjahat i, alai sai na teanon ni angka na manghaposi Jahowa do tano i sogot. Tongkin nari ndang disi be parjahat i, jala ia ditingkir ho ingananna, ndang be jumpang. Alai sai teanon ni angka parlamboh i do sogot tano i, jala hahilashononna hinadeak ni hadameon. I do ianggo sahatna. Molo hubereng do jam on nuaeng nga jam 8.30, targanjang acaranta on, mungkin hamu pe nga bosan. Ala adong do rannu na naeng laho tu jabu ni angka tondong on naeng martambarui. Alai ndang mungkin satonga acara hamu ingkon jolo sidung do. Alani sabar ma hamu satongkin nai. Angka amanami, inanami, na ro tongon mangebati angka keluarga, na tongon ruas ni hurianta HKBP Srengseng Sawah on jala ro tu parpunguan bodari on, dohononnami do selamat datang, selamat beribadah. Inilah HKBP Srengseng Sawah apa adanya. Ndang ada apanya. Apa adanya do. Jadi songon indahan di plastik do on. Aha na ida, na tarida i, i do ipandok. Aha na tangkas taida, i ma nuaeng tahatindangkon dison. Mari kita nikmati apa yang baik yang telah dikaruniakan Tuhan kepada kita. Dohononnami selamat beribadah. Tuhanta i ma na tongtong mamasumasu hita di pardalanan ni ngolunta. Hea do ra dijaha hamu barita taringot tu sahalak tokoh na tarbarita, Christopher Columbus. Di taon 1492, Christopher Columbus mengarungi lautan yang sangat luas, Lautan Atlantik, berbulan-bulan. Dia berada di lautan yang sangat luas. Jala ndang diboto ibana dope manang na tu dia akhir ni kapal na mamboan ibana on. Tetapi dia berada di lautan yang sangat luas. Alai sahat ma ibana di benua Atlantik, jala sahat ibana tu sada benua na so hea dope diingani. Dung maradi ibana, hata Batak didok, adong sada adian, itu hata Batak, adian. Mangulon satongkin. Di tingki na mangulon i ibana, ibuat ibana ma satu kain putih, lalu dia tuliskan satu tulisan yang sangat menarik, San Salvador. Rap mandok jo hita, unang mandok-ndok hita. San Salvador. Disurat ibana ma i San Salvador. Lapatan ni penyelamat yang agung. Sian i do hata El Salvador. Itu menjadi benua Amerika. San Salvador, El Salvador. Jadi angka amang inang, molo sahat hita tu penghujung tahun 2024, bila Tuhan berkenan, kita hanya menghitung menit. Sahat hita tu penghujung ni tahun 2024 on. Ini bukan karena kuat dan kehebatan kita, tetapi ini adalah karena penyelamat yang agung. Tadok jo sahali nai, Yesus adalah penyelamat yang agung. San Salvador. I ma tahatindangkon. Banyak merenung. Marrujiruji, merenungkan kebaikan Tuhan di pardalanan ni ngolunta na sataon bolon on. Generasi-generasi muda, remaja dan naposo bulung, generasi ni HKBP, apakah saudara cinta HKBP? On do nuaeng na gabe perenungan. Manang na gabe Kristen masa do, ketika butuh, ketika pada hari Natal beramai-ramai muncul. Warga jemaat HKBP yang benar-benar cinta HKBP perlu merenungkan. Tardidi di HKBP, manghatindanghon haporseaonna di HKBP, muli mangoli di HKBP, berbuat baik. Ketika bekerja, berkat-berkatnya berikan untuk HKBP. Bukan pendeta, bukan penatua yang membuat maju HKBP, tetapi adalah semua jemaatnya. Apa yang baik yang kita lihat di luar sana, di gereja-gereja yang sana, mari kita bersama-sama berbuat yang terbaik. I do kebersamaan di HKBP. Adong do na menarik, na so mungkin ndang diboto angka generasi mudanta on. Kenapa tanggal 31 Desember kita selalu beribadah? Alana ndang sude gereja patupahon acara na songon on, angka amang inang. Tidak semua gereja melakukan ini. Tapi kekhususan HKBP. Jadi generasi muda, banggalah menjadi jemaat HKBP. Kebanggaan ni dia. Boasa dibaen ibadah tanggal 31 Desember on? Menurut cerita, ini cerita yang harus kita ingat. Jadi unang asal taikuti. Menurut cerita, di tanggal 31 Desember, banyak orang, termasuk orang-orang Kristen mula-mula, molo tanggal 30 Desember, marpungu-pungu do nasida, minum minuman keras, gabe tenggem ma, mabuk ma. Jadi bagi mereka itu adalah sukacita. Nga sahat hita tu ujung ni taon, mabuk-mabuk ma hita, tenggem ma nasida. I do sebenarna i, holan na mabuk, holan na mabuk. Lalu ada seorang tokoh yang bernama Sylvester. Dibuatlah satu rangkaian himbauan bagaimana orang Kristen datang ke gereja, beribadah, bersyukur, mandok mauliate, ala nunga diramoti Debata hita manipat na sataon bolon on. Jadi bersyukur do dison. Mandok mauliate do hita molo ro tuson. I do umbahen na pilihanna pe nunga balga-balga do, asa diboto hamu. Ba unang be tong na somal i. Tidak berubah. Anggo nuaeng ingkon berubah do. Pilihan sadari on ingkon berubah do. Dalam arti apa? Bersyukur. Mandok mauliate tu denggan basa ni Debata. Bersyukur. I do nuaeng. Ia molo hamu, paganjanghu jamita i, paganjanghu acara i, anggo taon na ro ndang ro be au tusi molo inna, atik na so sanga be hita taon na ro. Atik na so tadai be on. Tidak perlu kita lihat hari esok, nikmati hari ini. Syukuri hari ini yang diberikan oleh Tuhan. On do na mansai tangkas ingkon hangoluhononta. Jadi parpunguan bodari on, sasintongna dalanta do on manghamauliatehon denggan basa ni Debata, jala mansai ampit do jamita sadari on. Sian parpsalmen i molo didok, sai marhaposan tu Jahowa ma ho, jala ulahon na denggan. Ingathon ma tano i, jala radoti haburjuon. Jala halomohon Jahowa, jadi lehononna ma tu ho pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana asa Ibana paturehon. Penulis kitab Mazmur mengajak kita untuk senantiasa menyerahkan hidup kita sepenuhnya kepada Tuhan. Ala na pasti ragam na taadopi angka amang inang di tongatonga ni ngolunta on, jala ndang holan angka na tuatua, generasi ni angka naposonta on pe godang do angka na niparungkilhon ni halak on. Masa depan nasida, sirongkap ni tondina, karejona, tantangan-tantangan ni zaman on bukan lebih mudah, makin sulit kita menghadapi zaman ini. Jadi pasingkat soring do na taadopi di tongatonga ni ngolunta on. Hidup kita ini seperti roda pedati. Sipata do tu ginjang, sipata tu toru. Pardalanan ni ngolu i pe ro las ni roha, adong do tong na mangarsahi hita. I do umbahen na didok angka amang inang, ketika kita bersukacita dan kita tertawa, tersenyum, jangan berlebihan tertawanya. Unang palobi ho mengkel, ingot ma hea do ho tangis inna. Pernah menangis. Tetapi ketika kita bersedih, melihat, mengingat pergumulan kesedihan hati kita, jangan dirundung, jangan larut di dalam kesedihan. Ingatlah, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Ndang hea ditadingkon Tuhan i hita, tersenyumlah kepada Tuhan. I do umbahen na di sada partingkian, adong do tokoh na tarbarita i ma si Samuel. Molo tajaha di 1 Samuel 7 ayat 12. Jadi Samuel ini melakukan perjalanan panjang. Songon hita ma nuaeng dari bulan Januari sampai Desember, lalu kita berhenti sesaat. Jadi Samuel ini juga melakukan perjalanan panjang dari Mispa menuju Sen. Antara Mispa dan Sen, lalu dia mengambil satu batu besar, lalu di batu itu dia tulis satu tulisan yang sangat menarik, sangat indah, dan penuh makna, Eben Haezer. Sampai di sini Tuhan menolong kita. Rasirasa nuaeng diurupi Jahowa do hita. On do na ingkon hatindangkononta nuaeng. Rasirasa nuaeng diurupi Jahowa do hita. Jadi pangurupion ni Tuhan i do umbahen na marhosa hita. Umbahen na mangolu hita angka amang inang, itu adalah karena kebaikan dan kasih sayang Tuhan. Didok sahalak penulis na margoar Ayub Yahya, hidup yang penuh syukur akan mendatangkan sukacita, karena itu menyehatkan. Dan menurut penelitian bahwa orang yang hidupnya dekat Tuhan akan selalu bersyukur dan memuji Tuhan. Halak na jonok tu Tuhan i, holan angka hata pujian dohot roha na mandok mauliate do haruar sian pamanganna. I do ngolu ni halak na jonok tu Tuhan i, selalu bersyukur, memuji, mengagungkan nama Tuhan. Alani i angka amang inang, di penghujung taon on, adong ma tolu na boi renungkononta. Na parjolo, manaili tu pudi. Hata Indonesia didok menoleh ke belakang. Keberhasilan kita hari ini, hidup kita hari ini, kesuksesan kita hari ini, berkat-berkat yang kita terima hari ini tidak terlepas dari pengalaman di masa lalu. Yang kedua, menatap ke depan. Taingot ma ndang hasusaan ari marsogot. Jala ndang hamagoan ari sogot. Alai hari esok adalah masa depan yang pasti dari Tuhan. Itu yang kedua. Lalu yang ketiga adalah menengadah ke atas. Bersyukur dan selalu memuji Tuhan karena berkat-Nya senantiasa baru setiap pagi. Tontu annon diarahon do hita asa patupa acara di bagasta be. Marrujiruji ma goarni i. Somalna sai olo do halak tangis disi. Ala dipodai. Ala Sai dipaboa angka hahuranganna. Hahe hahurangan ni na mandok on ndang disadari, kan disi do. Alai sai mandok, sipata kan orang tua kan biasanya dia selalu berkata benar. Tu anakna sai dipodai do boti. Alai molo anakna mandok, "Mama juga begini," molo ninna, "Eh, nggak boleh gitu," torinna do. Jadi lapatanna, ingkon orang tua do berkata benar, alai anggo anak daong. Jadi on pe tong ingkon botul-botul do hita siap. Ai do baenna di sada acara akhir tahun, adong ma pengantin baru, nah, pengantin baru, nga taboto na pengantin baru, berarti hanya suami istri. Baru sataon dope nasida menikah. Matupahon acara ma nasida, jadi didok ma songon on. Ro ma inanta on. Pengantin baru biasanya kan belum panggil papi, masih panggil abang, bang, ninna. Nah, jadi panggil abang masih dia. Didok ma songon on. Oh, di akhir tahun ini, di acara ini, kita harus berkata jujur, Bang. Jangan ada dusta di antara kita. Nah, jadi kita harus berkata jujur. Kita harus saling memaafkan. Jadi, abang harus menuliskan apa kekuranganku dan aku juga menuliskan apa kekurangan abang. Songon i ma. Jadi ro ma inanta on, disurati ma angka hahurangan ni suamina on. Dibuat ma buku, habis buku on. Sian lembaran pertama sahat tu lembaran terakhir, na sataon bolon i diingot ibana sude, Januari begini, Februari begini, sahat tu sude. Jadi dung sidung i, ro ma istrina on, didok, "Akulah duluan, Bang, menceritakan apa kekurangan abang," ninna. Dipaboa ma. "Abang pernah berbohong, abang tidak jujur, abang pernah tidak pulang, terlambat pulang, terlambat bangun, jarang mandi," sude ma dipaboa. "Ah, pernah aku masak, abang tidak makan masakanku," ninna, jadi sude ma dipatorang. Suaminya merasa sedih karena semua diingat-ingat, dari Januari diingat, tapi nga Desember, ai muse ma tong. Jadi dung dipaboa i, ro ma inanta on, didok ma muse, "Ah, aku sudah mengungkapkan semua, sekarang giliran abang," ninna. Ah, jadi ro suamina on, didok, songon on ma didok, "Adek tidak punya kekurangan. Itu makanya aku memilihmu jadi pendamping hidupku. Apapun kekuranganmu, sudah kumaafkan," ninna. Ndang hupaingot-ingot be hahuranganmi. Alai ala na holong do rohangku tu ho, diungkupi holong ni roha i do godang dosa. Diungkupi holong ni roha i do godang angka hahurangan. Alani i do, ndang ringkot sai pajujur-jujur hu. I do. Sipata denggan dope oponta hata ni orang Pakpak. Nggak tahu ada di sini orang Pakpak, Dairi. Ula katakan situhuna, tapi katakan sitengtengna, ninna. Iboto hamu lapatanna i? Unang dok na sintong i, na denggan-denggan i ma dok, ninna. Asal abang senang. Nah, itu kan. Jangan katakan yang benar-benar itu, yang baik-baik aja katakan, ninna. Ada waktunya kita berkata jujur. Jadi mengakhiri akhir tahun, merenungkan perjalanan kita sepanjang tahun ini adalah bagaimana kita introspeksi diri, bagaimana kita merefleksi kebaikan Tuhan menyertai hidup kita. Alani i sude do hita adong be hahurangan. Amin. I do. Semua kita punya kekurangan. Tapi kita semua ingin baik. Semua kita ingin diberkati. Ini aku Tuhan, utuslah aku. Ini aku Tuhan, pakailah aku sesuai dengan kehendak-Mu. Tuhan memberikan kita talenta masing-masing. Mari kita berbuat. Tabaen ma. Aha do na boi boanonku? Sensen i ma, sensen i ma. Adong do hata ni buku endenta i. Sensen i ma, sensen i ma. Aha do naung hubaen Tuhan? Aha do naung hubaen Tuhan? Dia do sibaenonku Tuhan? Dia do sibaenonku Tuhan? Tanyalah Tuhan. Ini aku Tuhan, utuslah aku. Dison do nuaeng ringkotna hita mamereng hinadenggan ni pambahenan ni Debata di pardalanan ni ngolunta on. Saya menikmati satu tahun di HKBP Srengseng Sawah ini. Saya bersyukur Tuhan berikan saya kesempatan. Alai ndang huboto manang na leleng ahu dison. Selagi Tuhan memberikan saya kesempatan, saya akan terus berbuat baik. Saya akan terus melakukan yang terbaik. Amang inang, karena ini khotbah akhir tahun. Molo adong pandohanku marhite jamita menyinggung perasaan amang dan inang, biarlah Tuhan yang menyempurnakan. Tuhanta ma na pasingkophon i. Tuhan mengutus saya sebagai hamba-Nya dari kantor pusat HKBP. Saya ini adalah hamba Tuhan yang mau berbuat yang terbaik untuk HKBP, yang mau berbuat untuk gerejanya, karena saya dibesarkan oleh HKBP. Alani i ingkon baenonku do na denggan di HKBP. Apa yang saya lakukan bukan hanya untuk Srengseng Sawah, tetapi saya mau berbuat untuk HKBP. Molo naeng berbuat untuk HKBP, amang inang, kalau kita merasa adalah bagian dari HKBP, bantulah saya. Dukunglah saya. Doakan kami pelayan-pelayan dari kantor pusat ini, supaya kami mau melakukan dan dimampukan Tuhan melakukan yang terbaik. On do na mansai tangkas ingkon hangoluononta. Nga mau dohot do hamu? Hurang dope. Tu ari marsogot i do ma na naeng dohononku. Hubege dison, dung adong gereja on, nuaeng nga 58 taon, jadi 59 ma tu taon na naeng ro on. Hubege molo setiap tanggal 1, segot do inna gereja on. Beh, songon na mengkel do hamu, na boha do? Na berencana do hamu ndang ro sogot? Na boha do? Ba unang marsengaja hamu mondok-ondok gabe ndang ro. Amang inang, kalau Tuhan memberikan kita waktu hadir pada malam hari ini di penghujung tahun ini, saya doakan amang inang semua diberkati oleh Tuhan. Amin. Marsogot pe manontuhon do on. Ingot hamu ma. Sopot di bona ni taon i tanggal 1 Januari, siapa yang datang beribadah, menerima berkat-berkat Tuhan, ini menentukan perjalanan kita di tahun 2025. Ndang taboto manang aha na naeng masa. Na naeng ro rongkapna, ro ma sogot. Na marsahit-sahit ibana, datang kepada Tuhan, "Tuhan, ambil penyakitku, aku mau hidup 1000 tahun lagi." Asa sehat hita. Ingkon i do. Datanglah beribadah. Jadi unang gabe disengaja annon marganjang-ganjang acara di jabu, sahat tu jam 4 mangkarmodom ma, ujungna gabe dungo ma jam 11. Ndang sanga be, ai jam 10 do, ari Minggu ma hita ro inna. Menentukan hari esok, tanggal 1 Januari. Hadir do hita sogot angka amang inang? Ah, tabereng ma sogot. I ma na boi sihalashononta, Tuhanta ma na mamasu-masu hita di parsaoranta, di parpunguan ujung taon di borngin on. Amin. Martangiang ma hita. Hupuji hami Ho Tuhan, di siala asi dohot holongmu na mangaramoti hami. Diramoti Ho do hami, huriam HKBP Srengseng Sawah on, mamolus ragam ni angka na masa na sataon bolon on. Asi do roham Tuhan, diloas Ho do hami nuaeng marpungu di bagas jorom on, di penghujung taon 2024 on. Molo asi roham Tuhan menghitung menit, salpuhononnami ma taon on. Jala boi bongot hami tu taon na imbaru. Asi ma roham Tuhan, nunga dilehon Ho di hami hahipason. Nunga diloas Ho hami Tuhan, sahat ro di tingki on marhosa hangoluan. Asi ni rohami ma na hupaima hami, asa boi hami Tuhan bongot tu taon na imbaru, tu taon 2025 on. Pasu-pasu ma sude angka ruas ni huriam on na mandohoti parpunguan di penghujung taon on. Boi do angka hahurangannami marsalpuan, Boi do di angka pandohan nami, di angka parange pambahenan, nang angka parsaoran maradophon angka dongan nami jolma, mambahen marhansit ni roha angka dongan nami. Asi ma roham Tuhan, songon parsalpu ni taon na buruk on ma, salpu ma angka hahurangan, hupareahi hami ma angka na denggan, hupaimbaru hami ma i di bagasan lomo ni roham. Pasupasu ma hami annon na patupahon acara parpunguan rap dohot angka keluarga nami ganup. Ho ma na manggohi las ni roha nami. Jala tu ari marsogot, huingot hami ma Tuhan di pukul 10, ro tu bagas jorom on, sopot di bona ni taon na imbaru, mandok mauliate tu adopanmu. Jala huilala hami ma angka halongangan sijaloon nami tu taon na imbaru on, ala Ho do na mamasumasu hami saluhutna. Hupuji hami ma Ho marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende hita, laos tapasahat ma peleanta. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangidohon di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Amen. Ya, dison ma angka sintua, hita angka parhalado asa dijalang ruas ni hurianta hita. Patujolo ni selamat panyongsong taon baru. Ya, dison ma angka ruas ni hurianta.